Екъуб итӏысхьащ и адэр хамэу зыщыпсэууэ щыта щӏыналъэм, Ханаан щӏыналъэм. Мис Екъуб и гъащӏэр. Исуф илъэс пщыкӏубл и ныбжьу ӏэщ игъэхъурт и къуэшхэм я гъусэу, щӏалэщӏэу, и адэм и фызхэу Билхьрэ Зилпэрэ я къуэхэм я гъусэу. Исуф нигъэсыжырт и адэм деж абыхэм папщӏэ хъыбар ӏейхэр. Израил адрей и къуэхэм нэхърэ Исуф нэхъыфӏу илъагъурт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар езым и жьыщхьэм къыхуэхъуа и къуэт, арати, хуищӏащ абы щыгъын къуэлэн. Абдеж къащӏащ зэшхэм зэш псоми нэхърэ ар нэхъыфӏу я адэм зэрилъагъур, ялъагъу мыхъуи хъуащ ар. Илъэгъуащ Исуф пщӏыхьэпӏэ. Абы яжриӏащ абыхэм. Фыкъедаӏуэ, сэ пщӏыхьэпӏэ слъэгъуам. Мис ди пхырхэр дощӏри, губгъуэм дитщ. Арати, мис си пхырыр уващ, уващ захуэу, икӏи мис фи пхырхэр хъурейуэ абы къеувэкӏри, щхьэщэ къыхуащӏащ си пхырым. Абдеж и къуэшхэм къыжраӏащ абы, Уэ тепщэ утхуэхъунуи, уэ дыпӏэщӏэлъынуи? Икӏи ар нэхъри жагъуэу ялъагъуу хъуащ абы и пщӏыхьэпӏэмрэ жиӏамрэ папщӏэ. Илъэгъуащ аргуэру абы нэгъуэщӏ пщӏыхьэпӏи, яхуиӏуэтэжащ ари и къуэшхэм. Мис аргуэру пщӏыхьэпӏэ слъэгъуащ, дыгъэми, мазэми, вагъуэ пщыкӏузми щхьэщэ къысхуащӏу. Езым и адэми и къуэшхэми яхуиӏуэтэжащ ар. Къешхыдащ абы и адэр, къыжриӏащ мыпхуэдэу абы. Ар сыт пщӏыхьэпӏэ лъэпкъ а уэ плъэгъуар? Сэри, уи анэри, уи къуэшхэри уэ щӏым нэсу щхьэщэ пхуэтщӏын папщӏэ дынэкӏуэнуи? И къуэшхэр хузэгуэпырт абы, ауэ абы и адэм игу ириубыдащ абы и псалъэр. Абы и къуэшхэр кӏуащ Шехам, и адэм и ӏэщыр ягъэхъун папщӏэ. Израил Исуф жриӏащ, Уи къуэшхэм щагъэхъуу пӏэрэ Шехам деж? Кӏуэи еплъ, узыншэу пӏэрэ уи къуэшхэр, къызыхуэтыншэу пӏэрэ ӏэщыр икӏи къысхуэхьыж сэ жэуапыр. Исуф и къуэшхэм якӏэлъыкӏуэри, къыщигъуэтащ ахэр Датон деж. Къалъэгъуащ абыхэм ар жыжьэу, икӏи абыхэм ар гъунэгъу къахуэмыхъу щӏыкӏэ, мурад ящӏу щӏадзащ ар яукӏыну. Жаӏащ абыхэм, Мес къокӏуэ, пщӏыхьэпӏэ зылъэгъуа. Дыкӏуэнщи, иджы дыукӏынщ ар, иддзэнщ ар мащэ гуэрми, щӏэттӏэнщ хьэкӏэкхъуэкӏэ бзаджэм ишхауэ. Итӏанэ деплъынщ абы и пщӏыхьым къикӏым. Реувен ар къызэхихри, ар абыхэм къащӏигъэкӏиящ. Фыукӏынкъым ар, жиӏэри. Фымыгъажэ лъы, ивдзэ ар къумым щыӏэ мащэм, ауэ фемыӏэб абы. Абы ар щӏыжиӏар абыхэм яӏэщӏихыу и адэм хуигъэкӏуэжын щхьэкӏэт. Исуф езым и къуэшхэм къащыхыхьэм, абыхэм къыщахащ абы и щыгъыныр, абы щыгъа щыгъын къуэлэныр. Итӏанэ ар къащтэри ирадзащ мащэм. А мащэри нэщӏт, абы псы иттэкъым. Ахэр щӏакхъуэ яшхыну тӏысауэ плъэри къалъэгъуащ. Мес къокӏуэ Исмэхьил цӏыхухэм я чэруаныр, Гилеад къикӏыу. Абыхэм я махъшэхэм ятелъщ стираксэ, бальзам, ладан. Макӏуэ ахэр, а псори Мысырым яшэн папщӏэ. Абдеж Иудэ яжриӏащ езым и къуэшхэм: Сыт ди фейдэуэ хэлъыр ди къуэшыр дыукӏыу абы и лъыр щӏэдгъажэмкӏэ? Дыкӏуэнщи, етщэнщ ар Исмэхьил цӏыхухэм. Абы илъ дыхуейкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар ди къуэшщ, дилщ, дилъщ, зэшхэр абы едэӏуащ. Мащэм Исуф къралъэфыжри, иращащ ар Исмэхьил цӏыхухэм. Дыжьын тӏощӏкӏэ. Реувен къэкӏуащ аргуэру мащэм деж, икӏи мис искъым Исуф мащэм. Абдеж зичэтхъэжащ абы езым и щыгъынхэр. Итӏанэ и къуэшхэм я деж къигъэзэжри жиӏащ, Щӏалэр щыӏэжкъым, дэнэ иджы сэ сыздэкӏуэнур? Абдеж къащтащ Исуф и щыгъыныр. Ажэ яукӏри, абы и лъым хакухьащ щыгъыныр. Ирахьэхыжащ щыгъын къуэлэныр. Ар езыхэм я адэм хуахьри, жаӏащ, Дэ мыр къэдгъуэтащ, еплъыт уи къуэм и щыгъыныр ара, армыра? Абы ар къицӏыхужри жиӏащ, Мыр си къуэм и щыгъынырщ, хьэкӏэкхъуэкӏэ бзаджэм ишхащ ар. Абдеж Екъуб езым и щыгъынхэр зэфӏитхъри, щыгъуэ щыгъынхэр зыщитӏэгъащ. Къызэхуэсащ абы и къуэ псори, ипхъу псори, ар ягъэудэӏужын папщӏэ. Ауэ ар хуейтэкъым удэӏужыну, жиӏащ мыр. Нэщхъеягъуэм сыхэту сехынущ си къуэм деж щӏыкъатиблкӏэ. Апхуэдэу игъеящ и адэм ар. Исуф яшащ Мысырым. Ар абы зыша Исмэхьил цӏыхухэм я деж ар къыщащэхуащ Мысырым щыщ цӏыху Потифар, фирхьэуным и блыгущӏэтым, пащтыхьым и щхьэхъумэхэм я ӏэтащхьэм. Исуф Зиусхьэным и нэӏэ къытетт. Абы и ӏуэхухэр къехъулӏэрт. Щыпсэурт ар Зиусхьэным, Мысырым цӏыхум и унэм. Арати, къилъэгъуащ абы и тепщэм Зиусхьэныр абы зэригъусэр. Арати, Исуф абы и ӏумэтым ехьауэ къулыкъу хуищӏэрт абы. Икӏи ищӏащ ар абы езыр и унэм и тет. Иӏа псори абы и ӏэмыщӏэм ирилъхьащ. Абы ар езыр и унэми иӏэ псоми тет зыщӏа зэманым къыщыщӏэдзауэ, Зиусхьэным и нэфӏ къыщыхуащ Мысырым цӏыхухэм я унэм, Исуф и хьэтыркӏэ. Зиусхьэным и нэфӏ тетт иджы абы и унэми губгъуэми щиӏэ псоми. Исуфи езыр дахэт ипкъкӏи, дахэт нэгукӏи. Исуф зиусхьэным и фызым и нэ къыфӏэнэри къыжриӏащ, Жей си гъусэу. Ауэ абы имыдэу жриӏащ зиусхьэным и фызым, Си зиусхьэныр зыкӏи гузавэркъым, езым иӏэ псори си ӏэмыщӏэ кърилъхьащи. Щыӏэкъым мы унэм сэ нэхърэ нэхъ ин, абы зыри къыспиубыдыркъым уэ зыр мыхъумэ. Уэ абы урифызщ. Атӏэ сэ дауэ злэжьын а ӏеягъэ ин дыдэр? Дауэ гуэныхь къыщысхьын Тхьэм и пащхьэ? Апхуэдэу махуэ къэскӏэ абы Исуф къыжриӏэу, мыдрейми абы и гъусэу жеину икӏи абы и гъусэну имыдэу екӏуэкӏащ. Къэхъуащ мыр зы махуэ гуэрым. Ар щӏыхьащ унэм ӏуэху гуэр ищӏэну. Унагъуэм щыщи зыри унэм щӏэстэкъым. Бзылъхугъэм къиубыдщ абы и щыгъыныкӏэри жиӏащ, Къэгъуэлъ си гъусэу. Ауэ абы и щыгъыныр абы къыӏэщӏинэри щӏэжыжащ. Мыдрейми абы и щыгъыныр къыӏэщӏэнэу зэрыщӏэжыжар къыщилъагъум, и унагъуэм исхэр къриджэри яжриӏащ абыхэм мыпхуэдэу. Феплъыт, абы къытхуишащ журтыр дэ дигъэпудын папщӏэ. Ар къыщӏыхьат си деж къыздэгъуэлъыну, ауэ сэ сыкӏиящ си макъым къызэрихькӏэ. Абы сыгъуахъуэу зэрыщӏэздзар икӏи сызэрыкӏийр щызэхихым, и щыгъыныр си деж къыщӏинэри жэрыгъэкӏэ щӏэжыжащ. Къыщӏэнащ бзылъхугъэм и пэшым абы и щыгъыныр, и зиусхьэныр унэм къэкӏуэжыху. И фызым къыжриӏа псалъэхэр зиусхьэным щызэхихым, къызэщӏэнащ губжькӏэ. Зиусхьэным Исуф иубыдри, яритащ ар хьэпсым пащтыхьым и гъэрхэр здэщыӏэм. Зиусхьэныр и гъусэти, и фӏыгъэ Исуф къригъэкӏащ икӏи къыхуигъэгумэщӏащ абы хьэпсым и тетыр. Арати, хьэпсым и тетым ирилъхьащ Исуф и ӏэмыщӏэм хьэпсым ис псори, икӏи абдежым сыт щащӏэми ар щыунафэщӏт. Хьэпсым и тетыр, уеблэмэ, зыми кӏэлъыплъыжтэкъым, абы сыт и ӏэмыщӏэм илъми, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Зиусхьэныр Исуф и гъусэти, абыхэм сыт илэжьми, псори къригъэхъулӏэрт. Абы иужькӏэ Мысырым пащтыхьым фадэзехьэмрэ абы и щӏакхъуэгъажьэмрэ къуаншагъэ щалэжьащ я зиусхьэн Мысыр пащтыхьым и пащхьэм. Иритащ ахэр щхьэхъумэхэм я ӏэтащхьэм, Исуф зрадза хьэпсым. Щхьэхъумэхэм я ӏэтащхьэм ахэр Исуф и пщэ ирилъхьати, ар хуэӏуэхутхьэбзащӏэт абыхэм. Зэгуэрым Мысыр пащтыхьым и фадэзехьэмрэ и щӏакхъуэгъажьэмрэ ялъэгъуащ пщӏыхьэпӏэхэр, щхьэж езым и пщӏыхьэпӏэ, тӏуми зы жэщым, щхьэж и пщӏыхьэпӏэм къикӏыр щхьэхуэу. Пщэдджыжьым абыхэм Исуф къахыхьати, илъэгъуащ ахэр гузэвэгъуэм зэрыхэтыр. Еупщӏащ абдеж, Щхьэ фи нэгухэр зэхэуфа нобэ? жиӏэри. Абыхэм къыжраӏащ, Дэ тлъэгъуащ пщӏыхьэпӏэ, ауэ къикӏыр къыджезыӏэн щыӏэкъым. Исуф яжриӏащ абыхэм, Пщӏыхьхэр зэхэхуныр Тхьэр аракъэ зи ӏуэхур? Къысхуэфӏуатэ сэ ахэр. Абдеж фадэзехьэ нэхъыщхьэм и пщӏыхьыр хуиӏуэтащ Исуф. Жриӏащ абы мыпхуэдэу. Сэ сепщӏыхьащ жызумей къуэпс си пащхьэм къилъу. А къуэпсым къудамищ тетт. Ар хэхъуащ, гъэгъахэр къыпидзащ, жызумри хъуащ. Фирхьэуным и фалъэр щӏэтт си ӏэм. А жызумыр къасщтэри, фирхьэуным и фалъэм испӏытӏыхьащ ахэр. Итӏанэ ӏэщӏэслъхьащ фалъэр фирхьэуным. Жриӏащ Исуф абы. Мис абы къикӏыр, къудамищыр, ар махуищщ, махуищ дэкӏмэ, фирхьэуным уриджэжынурэ уи увыпӏэ щытам уигъэгъэзэжынущ, япэм зэрыпщӏу щытам хуэдэуи ӏэщӏэплъхьэнущ фалъэр фирхьэуным. Уигу сыкъэгъэкӏыж атӏэ а ӏуэхухэр фӏы хъуа нэужь, икӏи фӏы къысхуэщӏэ, Фирхьэуным игу сыкъэгъэкӏыжи, сишыж мы хьэпсым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ сыкърадыгъукӏащ журт щӏыналъэм, мыбы хьэпсым сыщӏрадзэн зыри щысщӏакъым. Щӏакхъуэгъажьэм абы пщӏыхьэпӏэр зэрызэхихур илъэгъуати, жиӏащ. Сэри мыпхуэдэу сепщӏыхьащ. Си щхьэм тет хуэдэт матэ хъарищ. И щхьэ дыдэм тет матэм илът фирхьэуным и шхыныгъуэу щӏакхъуэгъажьэм и ӏэрыкӏ сыт хуэдэри. Къуалэбзухэм яуӏурт ахэр, си щхьэм тет матэм здилъым. Исуф жэуап къритри жиӏащ. Мис абы къикӏыр. Матищыр ар махуищщ, махуищ дэкӏмэ, фирхьэуным уи щхьэр пиупщӏынурэ упилъэнущ жыгым, къуалэбзухэми яуӏунущ уи лыр. Ещанэ махуэм фирхьэуныр къыщалъхуа махуэм абы ищӏащ ешхэ-ефэ и къулыкъущӏэхэм папщӏэ. Абдежи игу къигъэкӏыжащ езым и къулыкъущӏэхэм ящыщу фадэзехьэмрэ щӏакхъуэгъажьэмрэ. Арати, къригъэгъэзэжащ фадэзехьэ нэхъыщхьэм и увыпӏэм икӏи абы ӏэщӏигъэуващ фадэ бжьэр фирхьэуным. Ауэ щӏакхъуэгъажьэ нэхъыщхьэр пилъащ Исуф абы и пщӏыхьэпӏэр зэрызэхихуауэ. Фадэзехьэ нэхъыщхьэм игу къигъэкӏыжакъым Исуфыр. Илъэситӏ дэкӏа нэужь, фирхьэуным пщӏыхьэпӏэ илъэгъуащ. Жеижащ аргуэру, Епщӏыхьащ ар аргуэру. Фирхьэуным къыгурыӏуащ ар зэрыпщӏыхьэпӏэр. Пщэдджыжьым къэпӏейтеящ абы и псэр, игъакӏуэри къригъэшащ Мысырым и тхьэгурымагъуэхэри цӏыху ӏущхэри. Яхуиӏуэтащ фирхьэуным абыхэм езым и пщӏыхьэпӏэр, ауэ къахэкӏакъым абыхэм къикӏыр фирхьэуным къыжезыӏэфын гуэри. Абдеж къэпсэлъащ фирхьэуным и фадэзехьэр. Жриӏащ фирхьэуным, Си гуэныхьыр сигу къокӏыж иджы. Фирхьэуныр и унэӏутхэм къытхуэгубжьри, дыщӏригъэдзат сэри щӏакхъуэгъажьэ нэхъыщхьэри хьэпсым. Тлъэгъуат дэ пщӏыхьэпӏэ зы жэщым, щхьэж езым и пщӏыхьэпӏэ, мыхьэнэкӏэ зэтемыхуэу. Абдежым щыӏэт ди гъусэу журт щӏалэ, щхьэж и пщӏыхьэпӏэр хуиӏуэтати, абы къыджиӏащ пщӏыхьэпӏэм къикӏыр, абы пщӏыхьэпӏэхэр зэрызэхихуам хуэдэуи хъуащ. Абдеж фирхьэуным игъакӏуэри къригъэшащ Исуф. Епӏэщӏэкӏыу кърашыжащ ар хьэпсым. Абы и щхьэцхэр ищщ, и щыгъынхэр зэрихъуэкӏри, кӏуащ фирхьэуным деж. Фирхьэуным Исуф жриӏащ, Сэ зыгуэрхэм сепщӏыхьащи, щыӏэкъым ар схузэхэзыхуфын, ауэ уэр щхьэкӏэ зэхэсхащ пщӏыхьэпӏэр зэхэпхуфу. Исуф жиӏащ, Ар сэ си ӏэ илъкъым. Тхьэм къритынщ фирхьэуным жэуап, абы и сэбэп къыхэкӏыу. Жриӏащ Исуф. Къыхэкӏащ псым жэмибл, пшэррэ теплъафӏэу. Щыхъуакӏуэрт ахэр псыпцӏэ къамылым деж. Абыхэм яужькӏэ къыхэкӏащ нэгъуэщӏ жэмибл, ӏейуэ, икъукӏэ теплъаджэрэ уэдыкъуахэу. Яшхащ жэм уэдхэм жэм пшэриблыр. Абдеж сэ сыкъэушащ. Итӏанэ сэ сипщӏыхьащ. Зы щхьэмыжыпкъым къыпыкӏащ щхьэмыжибл, щызу икӏи уэндэгъуу. Ауэ абыхэм яужькӏэ къэкӏащ щхьэмыжибл, псыгъуэу, уэдрэ къуэкӏыпӏэ жьыбгъэм ипхъэхауэ. Яшхащ щхьэмыж уэдхэм щхьэмыжыфӏиблыр. Ауэ сэ ар яхуэсӏуэтат а гурымагъуэхэм, ауэ зыми къысхузэхихуфакъым. Жриӏащ Исуф фирхьэуным. Фирхьэуным и пщӏыхьэпӏэр зыщ. Тхьэм езым ищӏэнумкӏэ хъыбар къригъэщӏащ фирхьэуным. Жэмыфӏу блыр ар илъэсиблщ, щхьэмыжыфӏу блыри ар илъэсиблщ, зы пщӏыхьэпӏэщ. Мис къокӏуэ Мысырыр щӏыналъэм псом бэвагъ ин дыдэ щыщыӏэну илъэсиблыр. Абыхэм яужькӏэ къэкӏуэнущ гъаблэ илъэсиблыр. Щащыгъупщэнущ Мысыр щӏыналъэм а бэвыгъэр, щӏым и ӏэфӏыр щихьынум гъаблэм. Фирхьэуным тӏэунейрэ а и пщӏыхьыр зэрилъэгъуам къокӏ ар хьэкъыу, Тхьэм и псалъэу зэрыщытыр икӏи щӏэх дыдэ Тхьэм ар зэригъэзэщӏэнур. Иджы фирхьэуным лӏы акъылыфӏэ ӏущ къыхрырехи, кърырегъэувэ ар Мысыр щӏыналъэм. Фирхьэуным унафэ ирещӏ кӏэлъыплъакӏуэхэр щӏыналъэм трагъэувэну икӏи бэвыгъэ щыщыӏэну илъэсиблым и кӏуэцӏкӏэ Мысыр щӏыналъэм къытекӏым щыщу ӏыхьэ етхуанэр зэхуахьэсыну. Абыхэм къращтэ мы илъэсыфӏ къакӏуэхэм я гъавэ сыт хуэдэри. Фирхьэуным и нэӏэм щӏэту къалэхэм ар щызэхурахьэс, ерыскъыпхъэуи ирырехъумэ. Хуэхъунщ хэкум а гъавэр гъэтӏылъыгъэ Мысыр щӏыналъэм къытепсэхэну щӏыналъэр гъаблэм имыхьын папщӏэ. Ар ягу ирихьащ фирхьэунми абы и ӏуэхутхьэбзащӏэ псоми. Яжриӏащ фирхьэуным езым и ӏуэхутхьэбзащӏэхэм, Дгъуэтыну пӏэрэ дэ мыбы хуэдэ Тхьэм и Псэ Лъапӏэр зигу илъ нэгъуэщӏ цӏыху? Жриӏащ фирхьэуным Исуф, А псори Тхьэм уэ къыщыбжиӏакӏэ, щыӏэкъым уэ пхуэдэу акъылыфӏэрэ ӏущрэ. Уэ уритетынущ си унэм, уи псалъэми къедэӏуэнущ си лъэпкъ псор, ауэ пащтыхьыгъэкӏэ сэ зырщ уэ нэхърэ нэхъ ину щытынур. Фирхьэуным и ӏэм ӏэлъыныр къыӏэрихри, ирилъхьащ Исуф и ӏэм. Ихуэпащ ар щыгъын хужь лъапӏэхэмкӏэ, ирилъхьащ дыщэ лэрыпсыр абы и пщэм. Арати, трагъэуващ ар Мысыр щӏыналъэ псом. Жриӏащ фирхьэуным Исуф, Сэ сыфирхьэунщ, уэ уӏизыншэу зыми щигъэхъэнукъым и ӏэри и лъакъуэри Мысыр щӏыналъэ псом. Фӏищащ фирхьэуным Исуф цӏэуэ Цафенат, Панеах, иритащ абы фызу Асенат, тхьэгъэпс Потифер и пхъур. Исуф илъэс щэщӏ хъурт ар Мысыр пащтыхьым, фирхьэуным и пащхьэм щихьам щыгъуэ. Исуф фирхьэуным и пащхьэм икӏри ирикӏуащ Мысыр щӏыналъэ псом. Щӏыгуми гъавэ бэв щыщыӏэ илъэсиблым щыгъуэ зы хьэдзэр игъэбагъуэрт зы ӏэмыщӏэ изу. Илъэсибзым Мысыр щӏыналъэм бэв щыхъуа сыт хуэдэ гъавэри зэхуихьэсри щигъэтӏылъащ абы гъавэр къалэхэм. Зэхуихьэсащ Исуф гъавэр икъукӏэ куэду, хы пшахъуэм хуэдэу. Ар ибжыни щигъэтыжащ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къыпхуэлъытэнутэкъым и бжыгъэр. Гъаблэ илъэсхэр къэмыс щӏыкӏэ Исуф къыхуэхъуащ къуитӏ. Фӏищащ Исуф и щыпэлъхум цӏэуэ Менашэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, жриӏэрт абы, Тхьэм сщигъэгъупщащ си гуауэ псор си адэм и унэри. Адрейми фӏищащ цӏэуэ Ефраим, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, жиӏэрт абы, Тхьэм си хьэзабхэм я щӏыналъэм деж сыщищӏащ быныфӏэ. Ауэрэ блэкӏащ Мысыр щӏыналъэм щыщыӏа бэвыгъэ илъэсиблыр, адэкӏэ къэсащ гъаблэ илъэсиблыр, Исуф зэрыжиӏэгъам хуэдэу. Щыгъаблэт щӏыналъэ псом, ауэ Мысыр щӏыналъэ псом щыӏэт гъавэ. Мысыр щӏыналъэ псом гъаблэр къыщыщхьэщыхьэм, цӏыхубэм щӏадзащ фирхьэуным гъавэ щхьэкӏэ хуэпыхьэу. Яжриӏащ фирхьэуным мысыр цӏыху псоми, Исуф деж фыкӏуи, фщӏэ абы къыбжиӏэр. Щыгъаблэт щӏылъэ псом. Арати, гуэнхэр къызэӏуихри, Исуф щӏидзащ мысыр цӏыхухэм гъавэр ярищэу. Гъаблэр нэхъ ткӏий щыхъурт Мысыр щӏыналъэм. Адрей къэралхэм къикӏыурэ къакӏуэрт Мысырым, Исуф деж гъавэ щащэхун папщӏэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, гъаблэр нэхъри ткӏий щыхъурт щӏылъэм. Арати, Екъуб къищӏащ Мысырым гъавэ зэрыщыӏэр, яжриӏащ Екъуб езым и къуэхэм. Сыт фызыпэплъэр? Адэкӏэ пищащ. Мис, сэ зэхэсхащ Мысырым гъавэ щыӏэу, абы фыкӏуи къыщытхуэфщэху гъавэ, шхын щхьэкӏэ дымылӏэн папщӏэ. Исуф и къуэшипщӏыр кӏуащ Мысырым гъавэ къащэхуну. Ауэ Бениамин Исуф и къуэшыр игъэкӏуакъым Екъуб, зэкъуэшхэм я гъусэу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, шынащ, къыщымыщӏаӏарэт зэгуэр жери. Къэкӏуащ Израил и къуэхэр гъавэ ящэхуну, адрей къэкӏуахэм ящӏыгъуу. Исуф и къуэшхэр къакӏуэри щхьэщэ къыхуащӏащ абы, щӏым нэсу. Исуф и къуэшхэр къилъагъури къицӏыхужащ ахэр, ауэ ахэр къимыцӏыхужауэ фэ зытригъауэри епсэлъащ абыхэм ткӏийуэ. Мыр яжриӏащ, Дэнэ фыкъикӏа фэ? Абыхэм жаӏащ, Ханаан щӏыналъэм гъавэ къэтщэхуну. Исуф къицӏыхужащ и къуэшхэр, ауэ езыхэм къацӏыхужакъым ар. Абдеж Исуф игу къэкӏыжащ езым абыхэм ятеухуауэ илъэгъуа пщӏыхьэпӏэхэр, яжриӏащ абыхэм, Фэ фытӏасхъэщӏэхщ, фэ фыкъэкӏуащ мы щӏыналъэм и тӏасхъэр зэвгъэщӏэн папщӏэ. Абыхэм къыжраӏащ Исуф, Хьэуэ, ди зиусхьэн, уи унэӏутхэр къэкӏуащ гъавэ къащэхуну. Абыхэм жаӏащ, Уэ уи пщылӏхэр зэкъуэш пщыкӏутӏ дохъу, дэ Ханаан щӏыналъэм щыщ зы лӏым дрикъуэщ, икӏи мис, нэхъыщӏэр ди адэм и гъусэщ, ауэ зыр щыӏэжкъым. Яжриӏащ абыхэм Исуф, Фэ фытӏасхъэщӏэхщ, мис фэ фызэрызгъэунэхунур. Фирхьэуным и цӏэмкӏэ тхьэлъанэ сощӏ, мыбы фыкъимыкӏыжыну. Фи къуэш нэхъыщӏэр мыбы къэмыкӏуауэ. Фэ фщыщ зы вгъакӏуи, кърешэ абы фи къуэшыр, ауэ фэ фаӏыгъынущ. Итӏанэ къыщӏэщынщ фэ жыфӏэр пэжрэ мыпэжрэ. בזאת תיבחנו. אחי פרעה אם תצאו מזה כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. שלחו מכם אחד ויקח את אחיכם, ואתם האסרו. ויבחנו דבריכם האמת איתכם, ואם לא, אחי פרעה כי מרגלים אתם. Икӏи яритащ ахэр хъумакӏуэхэм махуищ пӏалъэкӏэ. Яжриӏащ Исуф абыхэм ещанэ махуэм: Мис мыращ фщӏэнур, псэууэ фыкъэнэну фыхуеймэ. Сэ сыщошынэ Тхьэм. Фэ фыцӏыху хеймэ, фэ фщыщу фи зы къуэшыр щрыраӏыгъ фэ фызыщӏаубыда унэм. Мыдрейхэр фыкӏуэж, фшэ гъавэ, фи унагъуэхэр зэрымэжэлӏалӏэм папщӏэ. Итӏанэ фи къуэш нэхъыщӏэр къысхуэфшэ, фи псалъэхэр пэж хъун, фэри фымылӏэн папщӏэ. ויאמנו דבריכם ולא תמותו. Жаӏэрт абыхэм мыпхуэдэу: Ипэжыпӏэкӏэ дэ допшыныж ди къуэшым етщӏэгъа гуэныхьыр. Дэ тлъагъурт абы и псэм телъ хьэзабыр, абы папщӏэ къытлъысащ мы тхьэмыщкӏагъэр. Реувен абыхэм жэуап яритурэ жиӏащ: Бжесӏатэкъэ сэ, ныбжьыщӏэм и гуэныхь къэвмыхь жысӏэри, ауэ фэ фыдэӏуакъым. Мис абы и лъыр дагъэпшыныжыр. Ауэ ящӏэтэкъым абыхэм жаӏэр Исуф къызэрыгурыӏуэр. Абдеж абыхэм ябгъэдэкӏуэтри гъащ ар. Итӏанэ къабгъэдыхьэжри епсэлъащ абыхэм. Итӏанэ абыхэм Симеон къахишри, псоми ялъагъуу ипхащ ар. Адэкӏэ унафэ ищӏащ Исуф абыхэм я къэпхэм гъавэр из хуащӏыну, щхьэж и дыжьынри къэпхэм хуралъхьэжыну, гъуэмылэ куэди иратыну. Я гъавэр шыдхэм тралъхьэри ежьэжащ ахэр. Абыхэм ящыщ зым къэпыщхьэр жэщым зыщагъэпсэхум и шыдым ӏус иритын папщӏэ щитӏатэм, къилъэгъуащ езым и дыжьыныр и къэпым зэрилъыр. Яжриӏащ абы и къуэшхэм: Си дыжьыныр къызатыжащ, мис ар къэпым илъщ. Къэгузэващ ахэр, мыпхуэдэу жаӏэрт абыхэм шынауэ: Сыт Тхьэм къыдищӏар? זאת עשה אלוהים לנו. Къэкӏуэжащ езыхэм я адэ Екъуб деж. Абы хуаӏуэтэжащ къащыщӏа псори, мыр жаӏэурэ: А щӏыналъэм щыӏэ ӏэтащхьэр ткӏийуэ къыдэпсэлъащ, а щӏыналъэм и тӏасхъэщӏэхыу дыкӏуауэ жиӏэри. Дэри абы жетӏащ: Дэ дыцӏыху хейщ, дэ зэкъуэш пщыкӏутӏ дохъу, ди адэм и къуэхэр зыр щыӏэжкъым, ауэ нэхъыщӏэр ди адэм и гъусэу щыӏэщ. Къыджиӏащ а щӏыналъэм и ӏэтащхьэм итӏанэ: Къысхуэвгъанэ фи къуэшхэм ящыщ зыр, икӏи къысхуэфшэ фи къуэш нэхъыщӏэр. Сэ абыкӏэ къэсщӏэнщ фэ фызэрымытӏасхъэщӏэхыр, атӏэ цӏыху хейуэ фызэрыщытыр, фи къуэшыр фэстыжынщи. Абдеж абыхэм къэпхэр щаунэщӏым, мис, щхьэж и къэпым илъщ я дыжьын зэкӏуэцӏыпхахэр. Я дыжьын зэкӏуэцӏыпхахэр зэшхэм абыхэм я адэми щалъагъум къэшынащ. Екъуб яжриӏащ и къуэхэм: Фэ сӏэщӏэфхащ си сабийхэр. Исуф щыӏэжкъым, Симеони щыӏэжкъым, Биниамини сӏэщӏэфхыну фыхуейщ. А псор сшэчын хуей сэ? Реувен и адэм мыпхуэдэу жриӏащ, ӏукӏ си къуитӏыр, сэ ар пхуэзмышэжмэ, къилъхьэ ар си ӏэмыщӏэ, сэ къыпхуэсхьыжынщ ар. Абы жиӏащ, Нэкӏуэнукъым си къуэр фи гъусэу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и къуэшыр лӏэри, а зырщ къэнэжар. Икӏи фэ фызытехьэну гъуэгум абы насыпыншагъэ къыщыщӏмэ, гуауэм сихьынущ сэ си жьыщхьэ. Мысырым къраша гъавэр яшхын щаухым, я адэм яжриӏащ абыхэм, Фыкӏуэ иджы, къытхуэфщэху гъавэ тӏэкӏу. Иудэ абыхэм закъыхуигъэзащ мыр жиӏэри, Уи къуэшыр ди гъусэу нэбгъакӏуэмэ, дыкӏуэнщи, къыпхуэтщэхунщ гъавэ. Ауэ нумыгъакӏуэмэ, дыкӏуэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а цӏыхум къыджиӏащ дэ, Фыкъимыхьэ си пащхьэ, Фи къуэшыр фимыгъусэмэ, жиӏэри. Израил жиӏащ, Сыт фэ апхуэдэу ӏеягъэ къыщӏызэфщӏар, фэ иджыри къуэш фиӏэу а цӏыхум жефӏэу? Абыхэм жаӏащ, Къытпкърыупщӏыхьащ а цӏыхур дэр папщӏи ди ӏыхьлыхэм папщӏи. Псэу иджыри фи адэр фиӏэ къуэш, жиӏэурэ. Дэри хуэтӏуэтащ абы а упщӏэхэм я жэуапу. Тщӏэрт дэ абы къысхуэфшэ фи къуэшыр жиӏэну. Иудэ жриӏащ Израил езым и адэм, Нэутӏыпщ щӏалэр си гъусэу, дэри зытӏэтынщи дыкӏуэнщ икӏи псэууэ дыкъэнэнщ, дылӏэнкъым дэри, уэри, ди сабийхэри. Сэ жэуап сохь абы папщӏэ, сэ уэстыжынщ ар. Израил яжриӏащ и къуэхэм, Апхуэдэу щыщыткӏэ, мыр фщӏэ, ныздэфщтэ мы щӏыналъэм къытекӏхэм ящыщхэр, хуэфхь тыгъэу а цӏыхум бальзам зыбжанэрэ форэ, стираксэрэ ладанрэ, фисташкэхэмрэ миндал дэхэмрэ. Къафщтэ фи ӏэхэмкӏэ нэгъуэщӏ дыжьыни, а фи къэпхэм къралъхьэжа дыжьынри фи ӏэхэмкӏэ яхуэфхьыж. Пщӏэнукъым, Зэрымыщӏэкӏэ къэхъуа ӏуэхуу къыщӏэкӏынкӏэ хъунущ ар. Фи къуэшыр здэфшэ, зыфӏэти фыкӏуэ аргуэру а цӏыхум деж. Тхьэуэ псори зыхузэфӏэкӏым щывигъэгъуэтынущ а цӏыхум деж гущӏэгъу, адрей фи къуэшри Биниамини абы къыфхуиутӏыпщыжын папщӏэ. Сэри быныншэу сыкъэнэну иухмэ, быныншэу сыкъренэ. Арати, къащтащ а тыгъэхэр а цӏыхухэм. Къащтащ я ӏэхэмкӏэ, дыжьыну хуэдитӏи Биниамин здашэри кӏуащ Мысырым. Исуф абыхэм Биниамин яхэту къыщилъагъум, жриӏащ езым и унэм и унафэщӏым, Щӏэшэ мы цӏыхухэр унэм, ӏэщым щыщ гуэри укӏи, гъэхьэзыр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, си гъусэу шхэнущ а цӏыхухэр шэджагъуэм. А цӏыхухэр Исуф и унэм щӏыщашам щхьэкӏэ къэшынэри жаӏащ, Ди къэпхэм иралъхьэжауэ щыта дыжьыным папщӏэщ дыкъыщӏыщӏашар, ар фӏэгъэнапӏэ ящӏу къыттеуэу дэ гъэр дащӏын папщӏэщ. Ахэр Исуф и унэм и унафэщӏым бгъэдыхьэри щӏадзащ, жаӏащ мыпхуэдэу, Къэдаӏуэт, ди зиусхьэн, Дэ нэхъапэми дыкъэкӏуэгъащ гъавэ тщэхуну. Абы щыгъуэ къэхъуауэ щытаращ, нэху дгъэщыну дыкъэувыӏауэ, ди къэпхэр щыттӏатэм, мис, дыжьыныр щхьэж и къэпым илът. Ауэ гъавэ къэтщэхун папщӏэ дэ ди ӏэхэмкӏэ дэ къэтхьащ нэгъуэщӏ дыжьыни. Абы жиӏащ, Фысабыр, фымышынэ, фи Тхьэуэ фи адэм и Тхьэм Хурилъхьащ фи къэпхэм мылъкур, фи дыжьыныр къэсащ си деж. Абдеж къахуишащ абыхэм Симеон. Арати, къэкӏуэжащ Исуф унэм. Хуахьащ абыхэм Исуф тыгъэу езыхэм яӏыгъхэр, щхьэщи хуащӏащ абы щӏым нэс загъэщхъыу. Ар абыхэм я узыншагъэм щӏэупщӏэри жиӏащ, Узыншэ, Зи хъыбар къысхуэфӏуэтэгъа фи адэ лӏыжьыр, псэу ар иджыри? Абыхэм жаӏащ: Узыншэщ уи унэӏутыр, ди адэр, иджыри псэущ. И напӏэхэр къиӏэтри къилъэгъуащ Биниамин, езым и къуэшыр, езым и анэм къилъхуар, икӏи жиӏащ: Мыра фи къуэш нэхъыщӏэу зи хъыбар къысхуэфӏуэтар? Тхьэм и нэфӏ къыпщыхуэ, си щӏалэ. Пӏащӏэу ӏукӏыжащ Исуф, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и къуэшым хуиӏэ лъагъуныгъэр къызэщӏэнати, ар хьэзырт къэгъыну. Ар унэм щӏыхьэри щыгъащ унэ кӏуэцӏым. И напэр итхьэщӏыжри къыщӏэкӏыжащ, зиубыдыжри жиӏащ: Къэфхь шхыныр. Щытӏысащ ахэр абы и пащхьэм, нэхъыжьыр езым и ныбжьым елъытауэ, нэхъыщӏэри езым и нэхъыщӏагъэм елъытауэ. А цӏыхухэр зыр адрейм фӏэгъэщӏэгъуэну зэхэст. Исуф езым и ӏэнэм телъ шхыныгъуэхэм щыщ абыхэм къахуригъэхьырт. Биниамин и ӏыхьэри тхукӏэ нэхъыбэт дэтхэнэм ейм нэхъри. Арати, ефахэщ икӏи дэгуфӏащ абы. Исуф унафэ хуищӏащ езым и унэм и унафэщӏым, мыр жиӏэри: Гъэнщӏ абыхэм я къэпхэр, яхуэхьынум хуэдиз гъавэкӏэ, щхьэж и дыжьынри илъхьэж къэпхэм. Си фалъэр, дыжьын фалъэр, илъхьэ нэхъыщӏэм и къэпым. Пщэдджыжьым нэху щыщым яутӏыпщыжащ а цӏыхухэр, езыхэри я шыдхэри. Ахэр къалэм жыжьэу ӏукӏатэкъым, Исуф и унэм и унафэщӏым щыжриӏам. Кӏуэ а цӏыхухэм ялъежьи, уалъэщӏыхьэмэ, яжеӏэ абыхэм. Сыт фэ фӏым ӏейкӏэ фащӏыпыкъуэкӏар? жыӏи. Мыр си зиусхьэныр зэрефэ фалъэракъэ? Абы ар къегъэсэбэп къэхъун-къэщӏэнухэр кърищӏэу, ӏеягъэу фщӏащ фэ ар. Ар абыхэм ялъэщӏыхьэри яжриӏащ а псалъэхэр. Зэшхэм къыжраӏащ абы: Сытым папщӏэ жиӏэрэ ди зиусхьэным апхуэдэ псалъэхэр? Мис дыжьынхэр къыпхуэтхьыжащ. Атӏэ дауэ къыщӏэддыгъукӏын уи зиусхьэным и унэм дыжьын е дыщэ? Уи унэӏутхэм ящыщу ар къызыкъуэкӏым ажал лърес, икӏи дэри пщылӏ дыхуэхъунщ ди зиусхьэным. Абы жиӏащ, Хъунщ, фалъэр хэт къыкъуэкӏми, ар схуэхъунущ пщылӏ, адрейхэм лажьэ фиӏэкъым. Ахэм пӏэщӏэгъуэкӏэ кърагъэувэхащ щӏылъэм щхьэж и къэпыр, ятӏэтащ къэпыщхьэхэр. Абы къищащ, къыщыщӏидзэщ нэхъыжьымкӏи нэхъыщӏэмкӏэ щиухащ. Къыщагъуэтащ фалъэр Вениамин и къэпым. Абдеж щачэтхъащ абыхэм я щыгъынхэр. Щхьэж и хьэлъэр я шыдхэм тралъхьэжри, къагъэзэжащ къалэм. Исуф яжриӏащ абыхэм: Сыт фэ фщӏар? Фэ фымыщӏэу пӏэрэт сэ схуэдэ цӏыхум ар ӏэмал имыӏэу къызэрищӏэнур? Иудэ жиӏащ: Сыт жетӏэн ди зиусхьэным, сыткӏэ зыдгъэхеин? Тхьэм къыщӏигъэщащ уи пщылӏхэм я пцӏыр. Мис ди зиусхьэным дрипщылӏщ, дэри фалъэр зи ӏэм ӏэщӏэлъу къагъуэтари. Исуф жиӏащ: Хьэуэ, сэ ар сщӏэнкъым. Фалъэр зи ӏэм ӏэщӏэлъу къагъуэтар хъунщ си пщылӏ, ауэ фэ фыкӏуэж фи адэм деж. Абдеж Иудэ жиӏащ: Си зиусхьэныр къеупщӏыгъащ езым и унэӏутхэм: Фиӏэ фэ адэ е къуэш? жиӏэри. Дэ жетӏащ зэрыдиӏэр, жьы хъуа ади, и жьыщхьэ абы къыхуэхъуа къуэ нэхъыщӏи. Иджы сэ ныбжьыщӏэр сымышэжу дыкӏуэжмэ, ар лӏэнущ. Сэ сыуващ си адэм деж ныбжьыщӏэм папщӏэ жэуап щысхьыну. Ар уи деж нэзмышэжмэ, си адэм и пащхьэм си гъащӏэ псокӏэ сыщыкъуаншэщ, жысӏэри. Аращи, сыкъэнэнущ ныбжьыщӏэм и пӏэкӏэ унэӏуту си зиусхьэным деж, ауэ ныбжьыщӏэр ирекӏуэж и къуэшхэм я гъусэу. Исуф къыбгъэдэт псоми я пащхьэм деж афӏэкӏа зыщыхуэмыубыдыжу кӏиящ: ӏувгъэкӏ псори! Абдеж ину къэгъащ ар. И гъы макъри щызэхахащ мысыр цӏыхухэми, зэхихащ фирхьэун унэми. Яжриӏащ Исуф езым и къуэшхэм: Сэ сы-Исуфщ. Ауэ и къуэшхэр абы къыщыукӏытати, жэуап къратыфакъым. Абы жиӏащ: Сэ сы-Исуфщ, Мысырым кӏуэхэм фэ ефщауэ щыта фи къуэшырщ. Ауэ иджы фымынэщхъей, фыщӏемыгъуэж абы сыкъызэрефщам щхьэкӏэ. Тхьэм сыкъигъэкӏуащ фи япэ, фи гъащӏэр къелын папщӏэ. Гъаблэр илъэситӏщ зэрыщыӏар щӏылъэм, иджыри къэкӏуэнущ щымывэн икӏи гъавэ щыӏуамыхыжын илъэситху. Тхьэм сыкъигъэкӏуащ фяпэкӏэ, фэ щӏылъэм фыкъытенэн зыхуэдэ къэмыхъуа щӏыкӏэкӏи фи гъащӏэхэр мыкӏуэду къригъэлын папщӏэ. Аращи, фэракъым сыкъэзыгъэкӏуар мыбы, атӏэ фирхьэуным и адэуи, абы и унэ псом и ӏэтащхьэуи, Мысыр щӏыналъэ псом тепщэуи сытезыгъэува Тхьэр арщ. Си адэм деж псынщӏэу фыкӏуэжи жефӏэ абы, мыпхуэдэу жеӏэ уи къуэ Исуф. Тхьэм сытригъэуващ Мысыр псом и тепщэу, къакӏуэ си деж, зомыӏэжьэ, уэ ущыпсэунущ Гошэн щӏыналъэм, икӏи фызигъунэгъунущ уэри уи къуэхэри, уи къуэхэм я къуэхэри, уи ӏэщ цӏыкӏури, уи ӏэщышхуэри, уиӏэ псори. Ущызгъэшхэнущ сэ абдежым. Итӏанэ и къуэш Вениамин и пщэм зридзри гъащ. Ба яхуищӏырт езым и къуэшхэм псоми. Гъырт абыхэм ӏэплӏэ яхуищӏурэ, итӏанэ епсэлъащ и къуэшхэр абы. Фирхьэуным и унэм нэсащ Исуф и къуэшхэр къызэрырикӏуам и хъыбар. Я гуапэ хъуат ар фирхьэунми абы и унэӏутхэми. Фирхьэуным Исуф жриӏащ: Яжеӏэ уи къуэшхэм, мис мыращ фщӏэнур, фи мылъкухэр фи шыдхэм тефлъхьи фыкӏуэ Ханаан щӏыналъэм. Фи адэри, фи унагъуэхэри къафши фыкъакӏуэ си деж. Сэ фэстынущ Мысыр щӏыналъэм и фӏыпӏэр. Фэри фшхынущ щӏым и пшэрыр. Мысыр щӏыналъэм фи сабийхэми фи фызхэми папщӏэ щӏыгухэр къыщыфщти, фи адэр къафши фыкъакӏуэ. Фигу фымыгъэныкъуэ фи хьэпшыпхэм папщӏи, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Мысыр щӏыналъэм щыщу нэхъыфӏ дыдэр фэстынущ фэ. Мысырым икӏыжри нэсыжащ ахэр Ханаан щӏыналъэм, езыхэми я адэм Екъуб деж. Хъыбар ирагъэщӏащ абы мыр жаӏэри: Исуф псэущ, ар иджыри щытепщэщ Мысыр щӏыналъэ псом. Ауэ Екъуб и гур загъэртэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и фӏэщ хъуртэкъым абыхэм жаӏэр. Абыхэм Исуф къажриӏа псори щыхуаӏуэтэжым, ар яшэн папщӏэ Исуф къигъэкӏуа шыгухэри щилъагъум тыншыжащ абыхэм я адэ Екъуб и псэр. Жиӏащ абдеж Израил. Дэгъуэщ, псэущ иджыри си къуэ Исуф, сыкӏуэнщи слъагъунщ ар. Арати, Израил езым иӏэ псори здрихьэжьэри кӏуащ Беер-Шэва. Хуищӏащ къурмэн езым и адэ Исхьэкъ и Тхьэм. Тхьэм Израил жэщым къыхуэлъагъуэри къыжриӏащ: Екъуб, Екъуб! Абы жиӏащ: Сымис сэ! Тхьэм жиӏащ: Сэрщ Тхьэр, уи адэм и Тхьэр. Умышынэ, Мысырым укӏуэн. Абдежым уэ къыщыптезгъэхъукӏынущ лъэпкъ ин дыдэ. Сэ сыпщӏыгъуу сынэкӏуэнущ Мысырым. Апхуэдэуи сэ укъисшыжынущ абы. Исуф езым и ӏэкӏэ зэтрипӏэжынущ уи нэхэр. Екъуб къибгынащ Беер-Шэва. Ирашэжьащ Израил и къуэхэм Екъуб, езыхэм я адэр, и сабийхэри, я фызхэри фирхьэуным къарита шыгухэмкӏэ. Къащтащ абыхэм я ӏэщри, Ханаан щӏыналъэм щызыӏэрагъэхьа мылъкури, езым и къуэхэри, и къуэрылъхухэри, ипхъухэри, и пхъурылъхухэри, езым къытехъукӏа псори здишащ абы Мысырым. Екъуб и гъусэу Мысырым кӏуа цӏыхухэр, езым къытехъукӏахэр, Екъуб и къуэхэм я фызхэр хэмыту, псори хъурт цӏыху хыщӏрэ хырэ. Исуф и къуэхэу абы Мысырым къыщыхъуахэр цӏыхуитӏ хъурт. Екъуб и унагъуэм щыщу Мысырым ӏэпхъуахэр псори зэхэту цӏыху блыщӏ хъурт. Екъуб Иудэ езым япэ иту Исуф деж игъэкӏуащ, абы Гошан хуэкӏуэ гъуэгур къригъэлъагъун папщӏэ. Исуф шыгур зэщӏищӏэри, Гошэн щӏыналъэм кӏуащ, езым и адэ Израил пежьауэ. Ар къыщилъагъум, и пщэм зридзри, куэдрэ гъащ, абы и пщэм идзауэ. Абдежым жриӏащ Израил Исуф, Сылӏэнщ иджы сэ, уи напэр къэслъагъужауэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, уэ иджыри упсэущ. Итӏанэ яжриӏащ Исуф и къуэшхэми, и адэми, и унагъуэми, Сэ сыкӏуэнщ, фирхьэуным хъыбар езгъэщӏэнщ, жесӏэнщ абы, Ханаан щӏыналъэм щыӏа си къуэшхэри, си адэм и унагъуэри къэкӏуащ си деж. А цӏыхухэр мэлыхъуэхэщ, ӏэщ зрахуэ. Фирхьэуным фриджэу, сыт фи ӏэщӏагъэ фэ жиӏэрэ къывэупщӏмэ, фэ жефӏэнщ, Дэ, уи унэӏутхэр дыӏэщыхъуэщ, дыщыщӏалэм къыщыщӏэдзауэ иджыри къэс, дэри ди адэхэри. Арати, Исуф кӏуэри хъыбар иригъэщӏащ фирхьэуным, мыр жиӏэурэ, Си адэри, си къуэшхэри, я ӏэщ цӏыкӏури, я ӏэщышхуи, нэгъуэщӏ сыт яӏэми, псори къыздащтэри къикӏащ Ханаан щӏыналъэм. Иджы, мис, ахэр щыӏэщ Гошэн щӏыналъэм. Исуф и къуэшхэм ящыщу цӏыхуитху здишэри, ахэр иригъэлъэгъуащ фирхьэуным. Еупщӏащ фирхьэуныр абы и къуэшхэм, Сыт фи ӏэщӏагъэ? Абыхэм жраӏащ фирхьэуным, Дымэлыхъуэщ уи унэӏутхэр, дэри ди адэхэри. Дэ дыкъэкӏуащ мы щӏыналъэм дыщыпсэуну. Щыӏэкъым хъупӏэхэр Ханаан щӏыналъэм, гъаблэ ткӏий зэрыщыӏэм къыхэкӏкӏэ. Аращи, хуит дыщӏ уи унэӏутхэр Гошэн щӏыналъэм дитӏысхьэну. Фирхьэуным Исуф къыжриӏащ абдеж, Мысыр щӏыналъэр уи пащхьэ илъщ, щӏыналъэм и щӏыпӏэ нэхъыфӏхэм деж щыгъэтӏыс уи адэри уи къуэшхэри. Щрепсэу ахэр Гошэн щӏыналъэм. Абыхэм зэфӏэкӏ зиӏэ яхэтмэ, прагъэувэ ахэр си ӏэщым кӏэлъыплъыну. Етаю. Итӏанэ Исуф и адэ Екъуб къишэри иригъэлъэгъуащ ари фирхьэуным. Фирхьэуным Екъуб жриӏащ, Сыт уи ныбжь? Екъуб фирхьэуным жриӏащ, Сэ дунейм сызэрытетрэ мэхъу илъэсищэрэ щэщӏрэ, мащӏэщ икӏи насыпыншэщ си гъащӏэ махуэхэр. Нэсакъым ахэр си адэхэм къапсэуа гъащӏэм. Тхьэм и нэфӏ къыщыхуэну Екъуб фирхьэуным хуелъэӏури, къыщӏэкӏыжащ фирхьэуным деж. Арати, увыпӏэ яхуищӏащ Исуф и адэми и къуэшхэми, щаритащ абыхэм щӏыпӏэ Мысыр щӏыналъэм. Игъэнщӏырт Исуф гъавэкӏэ езым и адэри, и къуэшхэри, и адэм и унагъуэ псори, дэтхэнэ унагъуэри зэрыхуэныкъуэкӏэ. Щыӏэтэкъым гъавэ щӏылъэ псом, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, гъаблэр икъукӏэ ткӏий хъуат икӏи тхьэмыщкӏэгъуэр къалъысат гъаблэм къыхэкӏыу Мысыр щӏыналъэми Ханаан щӏыналъэми. Исуф зэхуихьэсащ Мысыр щӏыналъэми Ханаан щӏыналъэми уасэу къыхахауэ илъ дыжьыну хъуар. Арати, дыжьыныр щаухащ Мысыр щӏыналъэми Ханаан щӏыналъэми. Мысыр цӏыху псори кӏуащ Исуф деж, Къыдэт гъавэ, жаӏэри. Сыт дэ уи пащхьэ дыщылӏэн щӏыхуейр, ди дыжьыныр зэрыдухам папщӏэ? Исуф жиӏащ, Фи ӏэщыр къэфхуи, фэстынщ фи ӏэщым и уасэ гъавэ, дыжьыныр фыухамэ. Арати, къахурт абыхэм я ӏэщыр Исуф деж. А гъэм апхуэдэурэ игъэнщӏащ ахэр гъавэкӏэ, я ӏэщыр къаӏрихыурэ. Адрей илъэсми къакӏуэри къыжраӏащ абы: Щыдбзыщӏынкъым ди зиусхьэным ди дыжьыныр зэрыдухар. Ди ӏэщ хъушэхэри уэ ди зиусхьэным къыпӏэщӏыхьащ. Зыри къытхуэнэжакъым ди зиусхьэным и пащхьэм, ди щхьэмрэ ди щӏыгухэмрэ мыхъумэ. Сыт уи пащхьэ дыщыкӏуэдын щӏыхуейр дэ? Дыщэху дэри ди щӏыгухэри гъавэкӏэ, икӏи дэри ди щӏыгухэри фирхьэуным пщылӏ дыхуэхъунщ, ауэ уэ къыдэт жылэ, дэ дымылӏэу дыпсэун, щӏылъэри нэщӏ мыхъун папщӏэ. Къищэхуащ Исуф Мысыр щӏыналъэ псори фирхьэуным папщӏэ. Тхьэгъэпсхэм я закъуэщ зи щӏыгу къимыщэхуар. Фирхьэуным абыхэм яритауэ яӏэт щӏыгу ӏыхьэ. Яжриӏащ Исуф цӏыхухэм: Мис фирхьэуным папщӏэ сэ фыкъэсщэхуащ фэри фи щӏыгури. Мис жылэхэр фызотри тефсэ щӏыгум. Гъавэ ӏухыжыгъуэр къэсмэ, къыхуэфшэ фирхьэуным ӏыхьэ тхуанэр. ӏыхьиплӏыр къыфхуэнэнущ фэ, губгъуэхэм щыхэфсэну, фэри фи унэхэм исхэми фи сабийхэми фшхыну. Абыхэм жаӏащ, Уэ къебгъэлащ ди гъащӏэр, дыхурехъу фирхьэуным пщылӏ. Абдеж щигъэуващ Исуф Мысыр щӏыналъэм хабзэу, уеблэмэ иджырей махуэми къэсу, ӏыхьэ тхуанэр фирхьэуным етын, тхьэпсэхэм я щӏыгуу фирхьэуным ейуэ щымытыр хэмыту. Щыпсэут Израил Мысыр щӏыналъэм, Гошан щӏыгум. Телэжьыхьырт а щӏыгум, багъуэурэ лъэпкъышхуэ хъуащ. Щыпсэуащ Екъуб Мысыр щӏыналъэм илъэс пщыкӏублкӏэ. Хъурт Екъуб и махуэхэр, абы и гъащӏэ махуэхэр илъэсищэрэ плӏыщӏрэ блырэ. Къэсащ Екъуб щылӏэну пӏалъэр, абы езым и къуэ Исуф къриджэри. Жриӏащ абы, Уи пащхьэ фӏыгъуэ къыщызгъуэтамэ, уи ӏэр си куэ щӏагъым щӏэлъхьи, тхьэлъанэ щӏы, фӏыкӏэ, пэжыгъэкӏэ укъызэрысхущытынумкӏэ. Мысырым сыщыщӏумылъхьэж, си адэжьхэм сабгъурылъхьэжын щхьэкӏэ. Мысырым сыпхьыжынщи, сыщыщӏэплъхьэжынщ абыхэм я кхъэлэгъунэм. Исуф жиӏащ, Сщӏэнщ уи псалъэм тету. Итӏанэ жиӏащ Екъуб, Тхьэлъанэ къысхуэщӏ. Тхьэлъанэ хуищӏу зригъэщӏащ Израил и щхьэнтэм. Абы иужькӏэ Исуф къыжриӏащ, Мис, уи адэр сымаджэщ. Икӏи абы здишащ езым и къуитӏыр, Минашэрэ Ефраимрэ. Екъуб хъыбар ирагъэщӏащ, жраӏащ мыпхуэдэу, Мис, уи къуэ Исуф къокӏуэ уи деж. Израил и къарур зыщӏигъэуӏуэри, къыщызэфӏэтӏысхьащ и пӏэм. Екъуб Исуф жриӏащ, Тхьэуэ псори зыхузэфӏэкӏыр Ханаан щӏыналъэм къыщысхуэлъагъуэри, и нэфӏ къысщигъэхуащ, икӏи къызжиӏащ, Мис, сэ узгъэбэгъуэнущ уэ, ухэзгъэхъуэнущ уэ, икӏи къыптезгъэхъукӏынущ уэ лъэпкъ куэдыр, естынущ мы щӏыналъэр уи щӏэблэм игъащӏэкӏэ я унейуэ яӏэну. Иджы Мысыр щӏыналъэм къыщыпхуэхъуа уи къуитӏри сысейщ. Ефреимрэ Минашэрэ сысейуэ щытынущ, Реувенрэ Симеонрэ сысейуэ зэрыщытым хуэдэу. Ауэ быну абыхэм я ужькӏэ уэ къыпхуэхъунур ууей хъунущ. Израил Исуф и къуэхэр къыщилъагъум жиӏащ, Хэт мыхэр? Исуф жриӏащ и адэм, Ар си къуэхэрщ, Тхьэм мыбдежым къыщызитахэрщ. Екъуб жиӏащ, Къызбгъэдэшэ ахэри, си нэфӏ абыхэм ящызгъэхуэнущ. Израил и нэхэм щыщӏат жьыгъэм къыхэкӏыу. Илъагъуртэкъым абы ӏупщӏу. Исуф къыбгъэдишащ ахэр абы икӏи абы ба къахуищӏащ абыхэм, ӏэплӏэ къришэкӏащ абыхэм. Итӏанэ Израил Исуф жриӏащ, Сыгугъэртэкъым сэ услъагъужыну, ауэ мис, Тхьэм сигъэлъэгъуащ уи сабийхэри. Исуф ахэр абы къыбгъэдишэжри щхьэщэ хуищӏащ, щӏым нэсу зигъэщхъри. Иубыдащ Исуф а тӏури, и ӏэ ижьымрэ Ефреим и ӏэблэр иубыдащ и ӏэ ижьыр, Израил и ӏэ сэмэгум хуэзэу. Минашэ иубыдащ и ӏэ сэмэгумкӏэ, ар Израил и ӏэ ижьым хуэзэу, икӏи бгъэдишащ ахэр абы. Ауэ Израил и ӏэ ижьыр ишийри трилъхьащ Ефреим и щхьэм, ар нэхъыщӏэу щытми, ӏэ сэмэгур Минашэ и щхьэм. Мурад иӏэу трилъхьащ и ӏэхэр апхуэдэу, Минашэ нэхъыжьу щытми. Адэкӏи и нэфӏ Исуф къыщигъэхуащ Израил, мыр жиӏэри, Си адэхэу Ибрэхьимрэ Исхьэкърэ я Тхьэм и нэфӏ мы сабийхэм къыщрехуэ. Исуф и адэм и ӏэ ижьыр Ефреим и щхьэм зэрытрилъхьар илъэгъуащ. Арати, иубыдащ и адэм и ӏэр, Ефреим и щхьэм къытрихыжу Минашэ и щхьэм трилъхьэну. Жриӏащ Исуф и адэм, Апхуэдэукъым, си адэ. Ар щыпэлъхущ, телъхьэ абы и щхьэм уи ӏэ ижьыр. Ауэ абы и адэм ар имыдэу жиӏащ, Сощӏэ, си къуэ, сощӏэ, абы къытехъукӏынущ лъэпкъ, ар хъунущ ин дыдэ, ауэ абы и къуэш нэхъыщӏэр хъунущ абы нэхърэ нэхъ ин, абы лъэпкъыу къытехъукӏынури лъэпкъ бжыгъэншэщ. Адэкӏэ жриӏащ Израил Исуф, Мис сэ солӏэ, Тхьэр фигъусэнущ фэ, икӏи фигъэгъэзэжынущ фи адэхэм я щӏыналъэм. בניי, בניי. Арати, Екъуб и къуэхэр къриджэри яжриӏащ, Фыкъызэхуэс, сэ махуэхэм къыфщыщӏынур нывжесӏэнущ. Фыкъызэхуэси фыкъедаӏуэ, Екъуб и къуэхэ, федаӏуэ, Израил, фи адэм. Реувен, си щыпэлъху, уэ узибыдапӏэщ, си къарум урищӏэдзапӏэщ, си пщӏэмрэ си лъэщыгъэмрэ уращхьэщ, ауэ уэ псы къиуам ещхь ухъуащ. Уфӏэкӏынукъым абыхэм, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, уилъащ уи адэм и гъуэлъыпӏэм, уэ быуцӏэпӏащ си гъуэлъыпӏэр. Симеонрэ Левийрэ зэшщ. Гущӏэгъуншагъэм и ӏэщэщ абыхэм я джатэхэр. Абыхэм я чэнджащэм хремыхьэ си псэр. Абыхэм губжьым къыхахри яукӏащ лӏы. Езыхэм я щхьэзыфӏэфӏагъкӏэ зэпаупщӏащ танэм яхуэхэр. Иудэ, Уэ къыпщытхъунущ уи къуэшхэр. Уэ уи ӏэр уи бийхэм я тхым телъщ. Щхьэщэ къыпхуэтӏынущ уи адэм и къуэхэм. Аслъэн шыру Иудэр, си къуэр, щакӏуэ къокӏыж, къищэкӏуар иӏыгъыу. Зригъэщӏащ абы, гъуэлъащ аслъэныхъумрэ аслъэныбзымрэ хуэдэу. Хэт къигъэтэджын ар? Бгъэдэкӏынукъым пащтыхьыгъуэм и дамыгъэр Иудэ икӏи пащтыхь башыр абы и къуэхэм, зэгъэкӏужакӏуэр къэмыкӏуэу. Цӏыху лъэпкъхэри абы жиӏэм едэӏуэнущ. כיבס ביין לבושו, ובדם ענבים סוטו. חכלילי עיניים מיין, ולבן שיניים מחלב. זבולון, לחוף ים Зевулун ישכון, щыпсэунущ хы ӏуфэм, והוא кхъухь לחוף тедзапӏэм. אניות, Абы и гъунапкъэхэри нос ורחתו על Сидон צידון. къалэм. יששכר, Исашхар псы дэжыпӏэхэм я зэхуакум дэлъ шыд лъэщт лъэрызехьэт. רובץ בין Зэхищӏащ абы тыншыгъуэр зэрыфӏыр, и плӏэм יער хьэлъэхэр מנוחת ирилъхьэри, עיתו, щӏидзащ лэжьэн щӏыхуэр מסורת. итыжын папщӏэ. דן Дан езым и лъэпкъым хьэкум трищӏэнущ ידין עמו, израил лӏакъуэхэм ящыщ зыуэ. דן Дан נחש хъунущ עלי ארץ, гъуэгум телъ блэ, лъагъуэм телъу шур עפיפון עלי щӏыбкӏэ אורח, къригъэхуэхын папщӏэ. ויפול רוכבו אחור. לישועתך קיוויתי אדוני. גד Гад цӏыху ӏувым дакъузэнущ ар, ауэ והוא абы ахэр יגד иригъэкӏуэтыжынущ и лъэдакъэхэмкӏэ. אשר Ашэр שמנה дежкӏэ נפשו, бэвыщэщ абы и гъавэр, ויתן икӏи עד абы הנמר. пащтыхьым хуишэнущ шхын ӏэфӏхэр. נפתלי, איילה Нафтали שלוחה, къурш бжэн בן зэкӏужщ, בני абы שחר. и бзэ дахэщ. בן פורת יוסף, בן Исуф פורת куэд אדוני. къызыпыкӏэ жыгым и къудамэщ. בנות И жагъуэ צעדה ящӏащ абы, לשור, шабзэшэкӏэ еуащ. וימררו Ауэ шэщӏауэ ורבו, къэнащ абы и шабзэр, икӏи ויסתמו ткӏийщ בעלי חיצים, абы и ӏэ лыпцӏэхэр. Екъуб и ותשב Тхьэ איתם лъэщым קשתו, и ӏэхэм къахэкӏыу, аращ ויפול къыздикӏар זרועי ידו. ӏэхъуэри Израил и лъэщыгъуэри. בני אבי Уи адэм и Тхьэр יעקב, уэ къыбдэӏэпыкъунущ. משם Абы и רואה нэфӏ עבד къыпщигъэхуэнущ, ישראל. ипщэкӏэ щыӏэ אל уафэм אביך къикӏ ויעזרך, фӏыгъэхэмкӏи и ואל нэфӏ שדי къыпщигъэхуэнущ. ויברכך. ברכות שמיים מעל, И щӏагъкӏэ щыӏэ ברכות תהום куупӏэм и רובצת фӏыгъэхэмкӏи, תחת, быдзхэмрэ ברכות кӏуэцӏхэмрэ я שדי фӏыгъэхэмкӏи ברחם, абы и нэфӏ ברכות אבי къыпщигъэхуэнущ. גברו על ברכות אבותיי. לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. בנימין Бениамин זאב дыгъужь יטרף, хьэщхьэрыӏуэщ, пщэдджыжьым ишхынущ בוקר יאכל къиубыдар, עד, икӏи пщыхьэщхьэм ולערב игуэшынущ и יכלה къуентхъыр. שלל. בארץ כנען Мис Израил и אשר лӏакъуэ קנה пщыкӏутӏыр אברהם, зэрыщыту. Мис абыхэм את я адэм השדה къажриӏэри, מאת и עפרון нэфӏ חיתי, къащигъэхуащ абыхэм. Икӏи унафэ ואחוזת яхуищӏащ абыхэм мыр яжриӏэу. Сэ сыхогъуэлъхьэж си נעמה. лъэпкъым, сыщыщӏэфлъхьэж אמרו את си адэхэм я деж אברהם бгъуэнщӏагъым. ואת שרה Абдежым אשתו, щыщӏалъхьэжащ Ибрэхьимрэ абы и фыз ושם Сарэрэ. Абдежым щыщӏалъхьэжащ אמרו את Исхьэкъ יצחק езы и фыз Ребеккэ, ואת רבקה щыщӏалъхьэжащ אשתו, абдежым Леа. ושמה קברתי את לאה. Екъуб и къуэхэм яхуищӏ унафэр иухри, ирилъхьэжащ и лъакъуэхэр гъуэлъыпӏэм. Дунейм ехыжри, хыхьэжащ езым и лъэпкъым. Исуф и адэм зытриубгъуэри тегъащ абы, баи хуищӏащ абы. Итӏанэ унафэ яхуищӏащ Исуф езым и лӏыщӏэхэм, ӏэзэхэм, я адэм и бальзам щахуэну. ӏэзэхэми щахуащ Израил бальзам. Ирикъуащ ар махуэ плӏыщӏ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ апхуэдиз махуэ бжыгъэм щахуэ бальзамыр. Ягъеящ ар мысыр цӏыхухэм махуэ блыщӏкӏэ. Арати, кӏуащ Исуф и адэр щӏилъхьэжыну. Кӏуащ абы и гъусэу Фирхьэуным и лӏыщӏэ псори, абы и унэм и нэхъыжьхэри, Мысыр щӏыналъэм и нэхъыжь псори, Исуф и унэ ис псори, абы и къуэшхэри, абы и адэм и унэ ис псори. Ауэ я сабийхэр, я ӏэщ цӏыкӏухэри, я ӏэщышхуэри къагъэнащ абыхэм Гошэн щӏыналъэм. Абыхэм ядежьащ шыгухэри, шухэри, абы къыхэкӏкӏэ гупыр икъукӏэ инт. Ящӏащ Екъуб и къуэхэм унафэ, езым къазэрыхуищӏам хуэдэу. Езым и къуэхэм ар Ханаан щӏыналъэм яхьри щыщӏалъхьэжащ Мамре къыпэщылъ Махпелэ губгъуэм ит бгъуэнщӏагъым. Исуф и къуэшхэм я адэр зэрылӏар щалъагъум жаӏащ, Иджы Исуф и ней къытщыхуэрэ абы етщӏэгъа ӏеягъэм папщӏэ илъ ищӏэжыну къытехьэмэ, дауэ тщӏыну? Арати, ягъэкӏуащ абыхэм лӏыкӏуэ Исуф деж мыр жраӏэну. Уи адэм унафэ ищӏащ лӏэн ипэкӏэ, мыр жиӏэурэ. Мыпхуэдэу жефӏэ Исуф, Яхуэгъэгъу уи къуэшхэм я къуаншагъэри я гуэныхьри. Исуф гъырт ар абы щыжраӏам щыгъуэ. Езы и къуэшхэри къэкӏуащ абы и пащхьэм деж, зыщрадзыхри жаӏащ, Мис, дэ дыуипщылӏщ. Жиӏащ Исуф абдежым, Фымышынэ, сэ сыщошынэ Тхьэм. Мис, фэ фигу къысхуилъащ ӏеягъэ, ауэ Тхьэм ищӏащ ар фӏыгъэ, иджы щыӏэр ищӏэн папщӏэ. Цӏыху бжыгъэ куэд дыдэм я гъащӏэр хъума хъун папщӏэ. Аращи, фымышынэ, сэ згъэшхэнущ фэри фи сабийхэри. Игъэсабырыжащ ахэр, и гур дахэ яхуищӏащ. Арати, щыпсэуащ Исуф Мамсырым, езыри, и адэм и унагъуэри, къигъэщӏащ Исуф илъэсищэрэ пщӏырэ. Итӏанэ яжриӏащ Исуф и къуэшхэм, Сэ солӏэ, ауэ Тхьэр къыфхуэкӏуэнущ фэ, мы щӏыналъэм фришынурэ фишэнущ Ибрэхьими, Исхьэкъи, Екъуб яритыну псалъэ быдэкӏэ къызэригъэгугъа щӏыналъэр. Исуф Израил и къуэхэм тхьэрыӏуэ яригъэщӏащ мыр жиӏэурэ, Тхьэр къыфхуэкӏуэнущ фэ, ифхыж си хьэдэ къупщхьэхэр мыбы. Исуф лӏащ илъэсищэрэ пщӏырэ хъууэ. Абы бальзам щахуэри, Мысырым щыдалъхьащ бэным.